non malam nali tum social media la pen news channel long stami thek long potailo nepala long non namat la bagi suluk sudak ate mon se odak jap ponik bom no la sipini la so video long nali tum han pathek pen ang than pachini ponik po nepala long non malam pipo sil an suluk sudak ate mon ke jap ima la pen ko pia thesil an protest kidoma la so puthak pini nali tum fan la so video long nang than pachini ponik po nali tum la so youtube channel subscribe kelang pute subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon tani non pathi hek pen chethan pononang kopia thesi nepala long rialong laan solok sudak atomon hoda kedo ima la sop puthagle tangde non la bangso alo ahin pens tami chethan polonang nepala dera long mate nepala long rialong kopi athesi non molom protest to igbom la pen solok sudak kedo ima la solam the labangso alu along pen nili nali tuma fan pathek pen ang than pachini ponik po la pen nali tum la so youtube channel subscribe relang bute la bangke nali tum teni ni pin pen subscribe ikon tangde non pathek pen chethan polona nali tum la thek polong igji la dastame ke topondolo nepal social media ban and protest report september 2025 mate non la so achiklosi asuluk sudak atomon stame odak ke japono la pen protest tami non do ik bom no la pen pen anali tum social media long thek pon long pota hailo youtube long punon news channel long punon facebook long punon nangli tum thek pon long je mate thek don long ek tai po la pen la so lo long ke to pona so nili nali tum na than pechini pon ek po this report summarized the key events surrounding the recent social media ban in Nepal, the public response to government action, the unrest primarily involved generation jet youth who mobilization through protests against censorship and corruption. Lapen labang so event man labang so lo long labang kinili nali to man than pachini pon ekpo nepala long non molom sulok sodak atomon kidoi labang ke social media ben podmasi public atum aning kekang lo malapen aning kipung lo kopiat hesila social media kiduan ki ben pon etma la so aputhak alang litum la chisong bom lo la pen protest to ik bom lo hala bang so protest along ai generation jet pu ai isi odak a member mate a team do latum yu datum nos hala tum si kachesong lo kachesong hong jai long stami alang litum nang sonik lo generation jet atum la pen nang suntuk pen a phisi la suluk sudak labang ke ada kibat ilo lapen kiprung lo lapen chethan polo na shortcut dalam nani tum teknologi labang so social media keben labang ke September 4 ni si padoponik lo Nepal government hin pen lapen government Nepal government atum total kadu kawi pen dak 26 social media platforms labang ke alang litum dak ingkir ponik lo mating hapon ekchek lo lapen ku PPC kang hapon la 26 social media platform la bangke nili dak la 26 so nane na than pon ikedat post tami min la social media men sinang than pachini pon ekpon ani tum tami thek pon longje Facebook Instagram mate X Twitter la pen WhatsApp YouTube la pen LinkedIn la hai penang an social media pangrumpet pen 26 social media platform labangke Nepal along September 4 ni kaching wai pon hot paben pon iglo lapen ingha pon iglo amasila so aning kipung si ala generation jet po tumbangke adak kache song hong jai along alang litum protest bi pon iglo lapen September 8 arni labang so ghatna ke do labang ke September 8 arni pe se cheng pon lo September 8 arni labang ke massive youth led protest ero police open fire near parliament killing at least 17 and injured more than 145 people lapen hola so kache song hod ala police atum stami parliament adung hilepen blank fire abiglo lapen open fire lo alang litum abiglo alo so ke ab along stami 17 youth atum mate student pen chenglong lo labangke alang litum apran labangke damnang lo lapen lapu amekedo alang litum bangke dak 145 amuni datum labangke arenga hustami sodoniglo lapen puthot September 9 labangke
September 9 polte atumi lo atumi an la bangke kadu kabe pen ladak monit la yud atum ki thi aphai la bangke 19 an batang lo si government lab social media ben government atum la social media ke ben pen ajog lo la pen Nepal la deda long home ministers tame resign pi gelo la pen prime ministers tame Nepal la long prime minister bangke announce ponik lo je ala kan mala public atum injured mate areng hukiso pendang lo kaprek la 19 amunit kithi jol heights tame alang itum investigation claim ponik po la pen la kiso areng kiso atum an phan bangke free medical care se alang itum bi ponik lo prime minister ahin pes tame la pen ala home minister amen ba ni lidak mention pon pelo nalitum mo google long kal pulote kaprek gadim nalitum langdam ikon amat laso apot se la ansolok sodak atomon la bangke kido iglo stame nilinon nang than pechini ponto ikpo ako esonalam generation z la bangke kuma tumlo generation z la bangke nalitum dak theklong je about generation z isi la non carbiang long son case la pen kaprek asong atum doiko asila son thak thak se nepal long ria long tala generation z atum la bangke la so team atum la bangke the iknai lo hoda la pen la bangso generation z la bangke kidam taning kan 1990s penseng log 2010 hot pens tami alang litum active pon ikolo alang litum la bangke they are considered digital negatives la pen having grow up in social media smartphone and internet la pen alang litum la generation z atum la bangke social media apart from afan alang litum bangke aning hang mate hakopen stami alang litum si lahe asai bangke klempon ikbom lo mane kapa chethang lo social smartphone ban chenglong internet ko son ma lahai nepala long rialong lahe si alang litum padopon ikbom lo non bangke la forer ni government hin pen la keben por julong masalang litum mang aning kipung se kachesong ahong zailong alang litum nak sonik lo jalalo la se this demonstration was at the forefront of the protest demanding freedom and speech, accountability and action against the corruption. Se lahai alang litum dak doi kolo kache songalam thebang ke especially kache songalam thebang la social media ke ben posela alang litum naso kache song bang padoponik lo la pen kopia thesi lan prajin pen nepala long rialong lahaya social media ke ben nang kokma YouTube punon Facebook punon lahai bangke la support has tameni lino nali tumpanan than pechini ponik po the Nepal government introduced a new law requiring all social media platform to officially register in Nepal and appoint a representative plus Nepal government hin penstami social media platform la bangke anang itum inkir ponik po la pen sign major platform like Facebook Instagram YouTube X Twitter refused they were the ban on September 4 2025 asala so government hin penching wa ponik lo la ke benje apan asi finally September 4 ni labang ke ben notice labang ke pi ponik lo la pen officially the ban was justified as a way to control misinformation online fraud and hate speech la pen space mate la social media ke ben ia the la bang ke la son lo la high social media platform along pen penana tum online frauds tame claim ponik lo la pen kapre ka son mane fake la son kipi pon ta batum doi ko pusi Nepal along ria long bang ke la high social media platform la bang ke inkir ponik lo la son lo la pen nilinani tum phon da shortcut na than pachini ponik lo lai details na tum laing pulte google long space tame na tum lang ponik mi la pen kapre social media platform long sta minali tum long ponik ji asinili lan bang nang than pechini ponik gelo nang litum la chini pota hello copy thesi la ansuluk soda kodak kido ima la bangke so nili putha nang than pechini ponthoi po suluk soda copy posi ke doil la bangke alang litum la social media platform la ke bena potsi la generation z po asong atuma bang kache song ilo la so kache song lo penan public tum stami support don lo athema Facebook YouTube la Instagram la hai bang ke WhatsApp la hai bang ke kinang so social media platform la athema WhatsApp enta penan earning atum doi ko la pen YouTube penon
penaan Nepal long mata penaan YouTuber ke the tum do lai YouTube pe salang li tum stami YouTube nang klang lo pensi subscribe stami claim si paduk pen tangka la bang long pon iglo non malam Facebook punon Facebook long stami non kar biang long stami penang an la bang ke Facebook ka use tum do la pen Facebook monetize pen penang tangka chipilong tum do la son da thanglo Nepal long stami la pen Instagram long stami la son lo Instagram le monetize te stami da sponsor long po la pen lai pen si penaan atum bangke ahem stami jepathiri ilo la tangka pensi la so joksinon jong si ben det lo pulo tangte YouTube hodak kang pu atum stami ale vedet pu pumasi alang litum stami la generation Z along stami chi jog don iglo la pen che song don iglo la pen apran ke dam la bangke atumi an pulo tangte 19 an la bangke public atum apran dam iglo la pen Home Ministers tami alang li post pen la resign det lo la pen Nepal det pen alang li kad ekjulo la pen la son lo Prime Minister ba announce lo je free medical people ikpo kan ma la arrange hu ki so tum la pen ala kithi atum apans tami komasi ke pathi ma ke malais tami alang itum da investigation pado ponik po jola son lo la si nale tum na so video la bang ke share ponik thai ngai bai ni tum ka chin ni tum stami do ta helang la penon mulam mang ke ka chini tum ke the ka tum se ki ong lo poi phis tami ni lin la bang so puthak bang ke nale tum hanan than pachini ponik de no si pinia video la bang ke la anle ungton ponik na si do mi thak mi ka du ka vi car british 2.0 YouTube channel long ke la ra do an fans tami ni lin pen cardam